Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv yuav los qhia txog txoj kev uas peb rub YouTube na yom. Es lawv cov uas lawv xib rub YouTube yog lawv rub li cas na yom, nws tus nqi nws pheej yig los kim na yom. Yog leej twg xav paub txog hais tias nej cov YouTube uas nej twb mus yuav los thiab li cas lawv rub li cas no ces nej los saib kuv txoj video no ces kuv yuav qhia kom chi tiab thiab qhia kom zoo tshaj có thể na yom. Qhia kom zoo tshaj có thể na yom. Hnub no yog 13 giờ 30 chủ nhật ngày 13 tháng 3 na yom. Ces ua li kuv twb piav ob peb txoj video nyob ua ntej saum toj saud na yom, ces hnub no kuv yuav los qhia txog cách uas na yom. Leej twg saib kuv txoj video no txog tom kuv no ces yog leej twg xav rub no ces kuv rub ib zag sim rau nej na yom. Kuv rub ib zag sim rau nej na yom. Leej twg xav rub ces nqis tus link tuaj kuv tsis sau ntawv bình luận rau qab video, es kuv mam li mus muab nws ib txoj video coj los rub rau nej saib na yom. Ua ntej tshaj lub trang web uas kuv twb hais nyob rau cov video ua ntej saud na yom. Thứ nhất ces yog peb mus lub no na yom, thứ hai ces peb mus tom Google na yom, Google quảng cáo, Google Ads quảng cáo na. Yog leej twg tsis tau paub ces có thể nhờ kuv quảng cáo rau nej, kuv kéo giờ kéo xúc rau nej yom. Xúc mas yog nhờ tom Google Ads quảng cáo sab tod ces nws tsis, xúc mas yog koj cov video zoo thiab neeg saib coob es lawv mam li tự động đăng ký neeg, neeg tiag tiag los mas lawv mam đăng ký tự động rau koj xwb na yom. Ho giờ mas nws kéo tau 100% na yom. No na, tsis pub kom nkim lub sij hawm lawm, nej mus vau lub Google Chrome no no na yom. Hnub ib kuv twb qhia nej na yom. No na yom. Thaum nej mus vau, nej mus vau tau thiab đăng ký tau, qhov đăng ký thiab qhov vau ces kuv twb tso nyob ob peb txoj uas video ua ntej pem toj pem na yom, uas kuv twb tso ua ntej nyob saud na. Ces tiếp tục na yom. Tiếp tục ces nej nhấn vào sign in no na yom. Lawv nyiam tau na. Cov hauv qab ces yog cov danh sách uas kuv twb kéo na yom. Cov no ces yog cov danh sách kuv kéo na. Kuv twb kéo lawm, kuv twb kéo kuv lub na yom. Ces yog tias leej twg xav kéo no ces comment rau hauv qab zaj video no kuv mam li kéo rau tus ntawd na yom. Kuv mam kéo ib txoj thwm rau tus ntawd saib na yom, kéo phub dawb xwb na. Kuv mus đặt đơn mới no na yom. Đặt đơn mới no na. Kuv mus vau rau nej saib na yom. No na yom. Li no xwb na, li no xwb yog tias kuv tshaj tawm txoj video no tuaj saum no yog tias muaj leej twg xav kéo sim no ces nej sau ntawv hauv qab hauv txoj video no kuv mam li rub kéo rau nej thwm ib txoj na yom. Bye bye, mam sib ntsib dua na yom.